Halo, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masang jaring jebakan burung di sini. Dan di sana jaringnya sudah terpasang. Kita tinggal nunggu. Mudah-mudahan poin. Jaring yang pertama poin 1, tekukur. Mantap. Tak poin kutilang. Ini bukan target, nanti kita lepas. Kita akan lepas burungnya. Kita akan cek poin lagi 1. Kayak kita kukur. Poin tekukur. Alap-alap, ini burung alap-alap. Simpan, pelihara. Kesian. Oke. Menjaring hari ini sudah selesai. Kita lanjut lain kali. Makasih.